Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni moni abale nonse, tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye, pamene Mulungu amatiyankhula. Ndani amene safuna kuti Mulungu amuyankhule? Chifukwa Mulungu akatiyankhula, amatiyankhula chipulumutso chimene chimatichotsa mu ukapolo ndi kutibweretsa ku moyo wabwino. Lero Lachitatu tifuna kuti tisinkhesinkhe pa mutu onena kuti kuteteza malamulo. Ndipo mawu athu oyamba atiwerengera ndi mayi Anne Chapola. Mayi Anne Chapola amachokera ku Christ the King Nthawira Parish, Machinjiri uko mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo ndi mawu amenewa amene akuchokera pa Deuteronomo chapter cha 4 ndime ya 1 kenako ndime ya 5 mpakana ndime ya 9. Mawu oyamba. Muzimvera malamulo ndi malangizo onse amene ndikukuphunzitsani. Deuteronomo 4 ndime 1 kudza ndime ya 5 kulekeza 9. Pa nthawiyo Mose anati, Tsopano inu Aisraeli, muzimvera malamulo ndi malangizo onse amene ndikukuphunzitsani, kuti mukhale ndi moyo. Ndipo mudzalowa ndi kukhazikika m'dziko limene Chauta, Mulungu wa makolo anu, akukupatsani. Ndakuphunzitsani malamulo ndi malangizo onse, monga momwe Chauta, Mulungu wanga, adandilamulira. M'dziko limene mudzalowa ndi kukhalamolo, muzikamvera malamulo amenewa. Mukawasunge ndi kuwatsata. Ndipo chimenechi chidzaonetsa anthu a mitundu ina kuti ndinu anthu anzeru ndi omvetsa zinthu bwino. Akadzamva malamulo onsewa, iwowo adzati, Mtundu umenewu ndi waukulu, wanzeru ndi womvetsa zinthu bwino. Palibe mtundu wina uliwonse, kaya ndi waukulu chotani, umene uli ndi Mulungu wokhala pafupi nawo, monga mmene Mulungu wathu amakhalira ndi ife. Nthawi zonse tikamuyitana, amatiyankha. Palibe mtundu wina uliwonse kaya ndi waukulu chotani, umene uli ndi malamulo ndi malangizo a chilungamo onga awa amene ndakupatsani lerowa. Mukhale tcheru ndipo musadzayiwale zonse zimene mudaziona. Zimenezo zisachoke m'mitima mwanu pa moyo wanu wonse. Muzizifotokoza kwa ana anu ndi kwa zidzukulu zanu zomwe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyo Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyo mutu wa 5 ndime ya 17 mpakana ndime ya 19. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, Musamaganize kuti ndinadzathetsa malamulo a Mose ndiponso zophunzitsa za aneneri. Inetu sindinadzere kudzawathetsa, koma kudzawafikitsa pachimake penipeni. Ndithu ndikunenetsa kuti thambo ndi dziko lapansi zisanathe, sipadzachoka ngakhale kalemba kakang'onong'ono komwe kapena kankhodolera pa malamulowo, mpaka zonse zidzachitika. Choncho aliyense wonyozera limodzi mwa malamulo amenewa, ngakhale laling'ono chotani, n'kuphunzitsa ena kuti azitero, adzakhala wamng'ono ndithu mu ufumu wakumwamba. Koma aliyense amene amawatsata n'kumaphunzitsa anthu ena kuti azitero, adzakhala wamkulu mu ufumu wakumwamba. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Zulozuloli timakamba za malamulo chakumapetopetoko, koma lero tikufuna kuti tipitirize pakunena kuti tili ndi udindo woteteza malamulo. Kodi munayamba mwachiganizira chimenecho, kuti inu ndi ine tili ndi udindo woteteza malamulo? Kodi malamulo akusowa kutetezedwa? Mawu athu oyamba amene awerengedwa aja akunena kuti Aisraeli Mulungu anapasa malamulo 10, ndipo malamulo amenewa ndi amene Mose anakatenga ku phiri. Ndiye akuwauza kuti, akuluakulu, malamulo awa ndi chuma, ndipo mukayang'ana muziwe kuti inuyo mulandira chuma. Akunena kuti malamulo amenewawa ngakhale anthu a maiko ena akabwera ndikuzaona mmene inuyo mukuwasatira, mukamasatira mokhulupirika, mukamamvera ndi kuwasunga ndi kuwasata, akunena kuti chimenechi chizaonesa anthu a mitundu ina yonse kuti ndinu anthu anzeru. Chizaonesa anthu kuti ndinu anthu anzeru komanso omvesa zinthu bwino. Malamulo okhawo, kungowaona malamulo okhawo azindikirisa anthu kuti mtundu uwu ndi mtundu wa anzeru, ndipo mtundu uwu ndi mtundu wa anthu omvesa bwino. Kusonyeza kuti malamulonso atha, mukayang'ana malamulo anthu atha kukuwuzani kuti mtundu wa anthu ndi wopanda nzeru, ndipo mtundu wa anthu ndi mtundu wa anthu amene samvesa china chilichonse malinga ndi mmene malamulo awo alili. Akunena kuti anthu akazamva malamulo amene muli nawo azizati mtundu umenewu ndi waukulu, wanzeru ndi womvesa zinthu bwino. Kodi inu simungakonde kuti Malawi anthu akayang'ana malamulo athu azitiyang'ana kuti akuti dziko la Malawi mtundu umenewu ndi mtundu waukulu, wanzeru komanso womvesa zinthu bwino, pongoyang'ana malamulo athu okha? Kodi malamulo amenewo ndi a mtundu chani, oti anthu kuwaona malamulo anu aja kunena kuti aha, koma mtundu uwu ndi wanzeru, waukulu ndi womvesa zinthu bwino? Ndi malamulo amene mukapereka, mukayamba kuwagwiritsa ntchito, aliyense aziyamvera malamulo aja momasuka, podziwa kuti malamulo awawa akutithandiza tonsefe. Ndi malamulo amene akubweretsa chitukuko. Ndi malamulo amene cholinga chake sikupsinja munthu. Malamulo amene mukakhala cholinga chake kuna kuti asegule njira zimene anthu ali nazo. Lero ndikukamba za kufunika kwa malamulo. Malamulo ndi chinthu chofunika, ndipo akunena kuti mu uthenga uja aliyense akuyenera kuphunzira kuphunzitsa malamulo amenewa, kusonyeza kuti ana athu tiziaphunzitsa malamulo a dziko lathu, malamulo a Mulungu, kuyambira ali aang'ono. Ndipo akunena kuti tikatero ifeyo tizakhala wamkulu mu ufumu wa Mulungu. Ndipo ine lero chimene ndikufuna kupanga pano ndikuphunzitsa malamulo amenewa, kuti nanenso tikazapita kumwambako ndizakhale wamkulu mu ufumu wa Mulungu. Akuti amene saphunzitsa malamulo amenewa azakhala wamkitikiti mu ufumu wa Mulungu. Ukakhala kumapeto mu ufumu wa Mulungu ngati ulibe chidwi chophunzitsa anthu malamulo abwino a Mulungu. Malamulo ndi ofunika chifukwa chena kuti malamulo amapereka njira imene chitukuko chimazeramo. Ndiye kufunika kwa malamulo, amapereka njira imene chitukuko chimazeramo. Malamulo amasegulira njira zinthu zabwino, kuti zabwino zija zisavutike kukapeza anthu. Malamulo amasegula njira kuti anthu akalandire zabwino, chifukwa njira ya zabwino kawirikawiri imakhala yosekeka. Ndiye malamulo ndi amene amasegula njira. Mwachisanzo, ndani amene akuyenera kulandira makuponi? Lamulo limene litayikidwe lisegulira anthu akumuzi aja njira yoti akalandire makuponi aja kapena asakalandire. Choncho malamulo amathandiza kusegula njira. Kodi ndi ndani amene akuyenera kupanga nawo malonda olima chamba? Paja masiku ano tikumalima chamba. Kodi ndi ndani amene angathe kupanga nawo malonda amenewa? Lamulo limene litakhazikitsidwe liyasegulira anthu njira kuti atukuke. Mukapereka msonkho wa 10 billion kuti aliyense amene afuna kulima apereke 10 billion, ndikuti lamulo lija latchinga njira. Koma lamulo cholinga chake nchonena kuti chani? Lisegule njira yoona kuti anthu apeze zinthu zabwino. Choyamba ndi chimenecho. Chachiwiri, lamulo limaseka njira kwa zinthu zoyipa zimene zingalepherese kuti anthu apite pasogolo. Lamulo labwino limaseka njira kuti anthu oyipa kapena zinthu zoyipa zisachitike pakati pathu. Nchifukwa chake kuli malamulo kuti amene waba akazengedwe mlandu, akalipire, akamangidwe. Lamulo amene wamchimwira anzake apange chakuti chakuti, amene wapha sogolo la mwana ameneyo amangidwe, ameneyo akalipire. Kufuna kuti lamulo lija litchinge njira kwa anthu oyipa, litchinge njira kwa zinthu zoyipa kuti zisafikire anthu Kuopa kuti zingabwezere mbuyo chitukuko cha anthu. Limene ndiye lamulo labwino. Chachitatu, lamulo limafuna kukolopola zoyipa mwa anthu abwino. Lamulo ntchito yake ndi kukolopola zoyipa mwa anthu abwino. Inu ndi ine tonsefe tili ndi mbali yathu yokuda, tonsefe tili ndi mbali yathu yofoka. Lamulo limatithandiza kutisula ndi kukolopolamo zoyipa zimene zili mwa ife kuti zabwino zichuluke. Lamulo limapangisa kuti anthu amene ali abwino ndi amene azimva mtendere mu dziko, anthu amene ali oyipa azimva mbebe ndipo asinthe kuyipa kwawoko. Limene ndiye lamulo, ndipo lamulo limeneli ndi limene limathandiza kuti anthu azinena kuti aa, dziko ilili ndi dziko la nzeru. Komano malamulo amene timayikawa timatenga ndikuwayika m'manja mwa anthu ena ake kuti aonesese kuti malamulo aja akusatidwa. Ndiye timayika m'manja mwa boma, boma lija timalipasa mphamvu. Timayika m'manja mwa atsogoleri, atsogoleri aja timapasa mphamvu kaya ndi mu mpingo. Timayika m'manja mwa atsogoleri amene amayang'anira za malamulo osiyanasiyana. Anthu amene aja tikapasa malamulo aja kuti inuyo taonesesani kuti malamulo awo akugwira ntchito, tikuyenera kudziwa kuti tapasa aja ndi anthu. Ndipo pachifukwa chimenecho ifeyo tisangowapasa malamulo aja ife nkumakagona. Uh-uh. Tiziyalonda malamulo aja, tiziyalonda malamulo aja ndi kuwateteza kuti anthuwa amene tapasa kuti ayendese malamulo awa asapotoze ndi kuwapitisa ku cholinga cholakwika. Ngati ife tiauza anthu kunena kuti inu ziyang'anirani malamulo awa, muzikazikisa mtendere mdziko muno, ife osakhala pompo ndi kumayang'anira malamulo aja, ndithu siku lina anthu azatitcha opanda nzeru chifukwa cha malamulo aja mmene akugwirira ntchito. Nchifukwa cha muzaona kuti tikuziwa apolisi amakhazikisa mtendere mdziko muno ndipo ndi anthu abwino. Koma ngati malamulo athu salondedwa, zichampeza kuti apolisi alowerera, ayamba kumenya anthu, ayamba kupha anthu, sizikhala zabwino. Ngati inuyo malamulo aja simualonda, ndizichamaona kuti malamulo omwe aja ena ayamba kuwagwiritsa ntchito kuti apondereze opikisana nawo. Ndikangolowa mboma ine, kampani yakuti yakuti ija ndithana nayo. Ndikangolowa mboma ine, akuti akuti aja tithana nawo. Ndi muzapeza kuti boma likakhala kuti latenga chipani china, mpeza kuti kuli kampani ina yake ikutukuka kuposa makampani ena. Chikangotuluka chimene chija, kampani ija ikufa, kukubwera kampani ina ikutukuka. Kodi malamulo a mtundu chani onena kuti akalowa auje, auje ayambe kutukuka, akalowa auje, auje ayambe kulowa pansi? Tikuyenera kukhala ndi malamulo amene ali osiririka, amene atha kutukula mtundu wonse wa anthu. Malamulo tikuyenera kuwateteza. Dzulo timakamba kuti tili ndi malamulo olangira anthu amene apanga zoyipa. Ndiye kukumabwera anthu osiyanasiyana kuchokera kunja ku America kuti kuti ndi makobiri awo ndikuzalowerera m'malamulo athu muja ndikuyamba kuyikamo zina ndi zina zimene ife ainake mwina sitimaziganizira, zina zabwino, zina zoyipa. Akumabwera kumazatikwezera mitengo ya zinthu imene ife mwina ainake sitinayike pamenepo. Munthu akalakwa ichi akakhale kundende zaka 12, mukuziwa kuti mwansirako kachenje ka zaka kuti akabwerako aoneke kuti kodi wasintha kapena sanasinthe. Azathu akubwera, ayi ayi, muchoke pa 12 mfike zaka 50, mukammange zaka 50. Ife chifukwa kuti sitikuteteza malamulo athu, tikuzisiya zimene zija zilowerere malamulo athu. Ha, mukazipange gazeti, ha, mukazipange mwakuti, mukazipange mwakuti, natipanga zimene zija, osaona kuwononga kumene zimene zija zikuwononga moyo wathu. Nchifukwa cha Ambuye Yesu akunena apa akuti mmene ndimabwera, ndabwera ngati kuti munthu wowononga, koma cholinga changa ndikufuna kuti malamulowa ndiafikise pachimake penipeni. Cholinga changa choyena kuti malamulowa azigwira ntchito yokomera anthu, osati malamulo agwire ntchito yopsinja anthu. Inu ndi ine m'Malawi muno, inu ndi ine mu mpingomo, inu ndi ine m'mabanjamo, paliponse pamene pali lamulo, tili ndi udindo umodzi woteteza malamulo athu kuti pasachoke kankhodolera ngakhale kamodzi pa malamulo abwino aja, komanso pasaonjezereke zina zake zimene zipangise moyo wa anthu kukhala moyo wovuta. Likhale pemphero lathu kuti mu nyengo inoyi ya Lent tiziwe kuti Mulungu sakungofuna nsembe zathu, koma akufuna chikondi chathu, akufuna chifundo chathu, akufuna tikhale anthu amene tingathe kuwachitira zabwino ngakhale anthu amene ali osokonekera. Tikawina amene aja ndikuwabweresa kukhalanso anthu abwino, tikayima pamaso pa Mulungu kunena kuti, Ambuye, munthu uyutu anali woyipa, koma titampanga zakuti zakuti zakuti, kenako anasinthika, ndi uyu ndabwera naye pamaso panu, tamuonani. Tisakafike kumwamba kwa Mulungu ndikukanena kuti, "Ambuye, anthu anu ena tasiya ndende, tinasiyamo zaka 50 zapitazo, adakalimomo." Mulungu wamphamvu zonse, tikuthokozani chifukwa inuyo mmatipasa malamulo amene cholinga chake nchoona kuti anthufe titukuke. Tichosereni mtima umangonjezera malamulo ngati Afarisi kuti tizipsinja moyo wathu, koma mutipase mtima wa Ambuye Yesu yemwe uyika malamulo amene akupereka mtendere ndi ufulu kwa anthu anu. Tipempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. Ndakuthokozani abale. Mulungu akatiyankhula, amatiyankhula za chipulumutso, amatiyankhula za ufulu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.